Di hari sehari kini, di malam semalam nangko nak, lah datang masuk jujangkoan lah tibo saat kutikonyo anak menjadi istri orang. Makulan saya lah utang ibu bapa sudah bengkalai mamak kandung memberi siriah pajunjungan permato laki kepangarang. Alhamdulillah dianjungkan syukur nikmat salamanya tinggal di anak menjalani. Bahas tentang dek kami pihak baku. Kalau sehendak sabuliahnya tumbuh seripo iko kini. Kan yo diri marah bantiang joka bau bararak menyenjang bakal langkuk sarto kalangkapan. Tapi kaba ajuwo, de indak kama disenjang bansai tak ranggang dari badan. Lah malang anak babako, indak basuo nambak nantun. Maafkan kami tentang itu nak. Mako ganti ameh badi orang, kai barai kain nambah susun ataupun uang nambah bilang. Anyo nasihat babarikan katu pituah sakadarnya, danga di anaknya tu nyatu. Ketahuilah nak, adapun orang cediak pandai membagi perempuanku kepada ampek jini. Manalah jini dan ampek. Nam pertama perempuan bara-barau, kedua perempuan layang-layang, ketiga perempuan lawa-lawa, dan keampek perempuan ramu-ramu. Ba'a perempuan bara-barau, ilia basorak mudiak basorai, patang pagi gilo bakicau, sasaklah rimbo di bueknya. Itulah misalnya umpamu nak. Padusi tak punya jakun mengecekkan apun tapi kia bukan berpikir akan mengecek. Patandang batabuah gunjang, aik urang di kakak-kakak malu kawan disingkuk-singkuk, rasio suami disinggikan. Bingik judang kih aswang jopi tanah upik yo caraco pamenan bibia tio ari. Dan elok ba'aka buruak tagajai di jongkek kanyo, sainggo menyumpah segaloran di bawah, kutuak timpo dari ateh, urang lah jajok pakuliam. Itu cirako perempuan nak. Jauhkan mana tu nak kandung. Dan dikatakan perempuan layang-layang. Layang kian layang kemari meradai bapalun awan mebega menyusung angin adang menuki adang dinarami. Mainyo di hati-hati keceknya meninggi tarwih indak menggagah dari awak orang disangko tunggu sayo. Itulah perusi mati karancaan suku malala jo mangirai singgah sinan kesimpang siko berjalan bak kumpayannya. Lupo jo kakuk rumah tanggo cayah layanan ke suami rata lah nyatu bapa ringgo menanti pacah nyolai. Ba'a pulo perempuan lawa-lawa membuat sarang elok lupo berjalin dapik patarawang wasulam suji samu jarang alui nembagai banang puto. Tapi katawilah nak, lai hanya sarang nantarantang di batin jari entapasang menggatah tiok orang lalu. Kuk sasek sepatuang singgah, tapasah bila lang inggo awak bagagih maniayo. Niat salah perangai jahit menyesok darah dalam tubuh, mencucuk isi utak banak langkarangku tinggalkannya. Itulah perempuan paling ino nak. Rupo tampan tutuannya lama baso elok para mahkulo. Tapi pengananya tu nak mengarut menyamun surik mato menepuk juga lak mani. Sipaiknya nampak sipaik pangkua, sembah kida rayah kesuok tamak lobo rakui saraka. Laki awak kamasak kicuah runsana di umbuk-umbuk. Pakawan naruk jonan lai matu duit tandang namukan. Cewek materai istilah kini. Pantangkan bana tu nak kandung kini seso isu naraku. Hai ko nak penghabisan. Nan kehampik perempuan ramu-ramu. Adapun setentang ramu-ramu. Badan sariang rancak bamego sayok bau kia balik bala. Lunak lambut saja bawaan. Masuk keluar bakutiko tabangnya maga-agak pepantang kemari inggo entah ketangkai bungo saju. Gadang ketik suku memandang tua muda sanang mencali bersosial menggaduh kok kunon mencakau kepamenan. Lurih pai lurih pulang tajago budi jemartabat. Tiduanya bakalang adat tagaknya bertumpu undang bajalan bertungkik syarak. Taat setia ke suami, hormat santun ke ibu bapu, pandai bagawa sama gadang, terpuji dari pabisan, terpakai di masyarakat. Kok lai tasuo nama itu nak, lakiklah tuah kemudian tuah wanita Minangkabau. Nah, itulah saja nak. Sekadar itu ketua wasiat pitaruh dari bako-bako, kapaulih kain pandukuang tandu baranak berpusako silaturahim nan tak putui. Tansano tapakai tamakan tando lai tumbuh nan ditarang. Tando lah gadang nan dilambuak bersyukur segala baku. Tapi nyampang bak raso tak paguno nak. Usah menjadi beban bari. Tinggalkan saja di balakang nak luluhkan ke tanah lakang. Anyutkan kekaya lalu utang lalapeh dari baku.